Talofa lava o tala fou mo lenei Aso Tofi. E oo mai i le taimi nei e le o mautinoa se aso e faataunuu ai faiga palota laiti mo itumalo o Safata 1 ma Vaisigano 2. O Safata 1 na faalauiloa muamua talu ai le latou faiga palota laitiiti i le amataga o le masina o Fepuari, peitai ua toe tolopo. O le itumalo Vaisigano 2, ua toe tatala ai le avanoa mo le resitala seia tapuni ai i le Aso Tofi o le vaiaso fou. O le toe avanoa ai o le nofoa mo Vaisigano 2 ina ua faamavae talu ai le latou faipule ia Motupuaa Heni Papalii ina ua filifili e see ese mai le nofoa o le sui a faipule tutoatasi ae agai atu i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le FAST. I nisi o tala, ua faalauiloa mai e le Minisita o Tupe ia Mulipola Anarosa Ale Molioo le manaomia ai lea e Samoa o sana lava ia vaalele, ma e tatau ona aumai ai se vaalele i le isi 2 tausaga i le lumanai. O se tasi lenei o polomisi na folafola ai e le FAST a o sauni ai mo le palota talu ai, o le aumai ai lea o ni vaalele se lua mo Samoa ma faaigoa ai o le tausala Salafai ma le tausala Tumua. Na faailoa foi e le Palemia i le feiloaiga ma tusitala talu ai nei, le tatala ai lea o le resitala po o le saofaga tai $500 agai i luga mo le faamoemoe e faatau mai ai ni vaalele se lua mo Samoa. O lea tai $500 e resitala ai le faalapotopotoga o le UTOS, e le gata mo Samoa o lo o alaala ma nonofo ai i Samoa, ae tatala foi le avanoa mo so o se Samoa i atunuu mamao. E valu osofaiga a le Matagaluega o Leoleo na faia mai i le aso 12 o Ianuari seia oo mai i le aso 27 o Ianuari 2026, e faatatau lava ia i latou ua masalomia ai i fualaau faasaina. O afioaga na agai ai ia osofaiga e valu, e aofia ai Siusega, Falelauniu, Lotopa, Saleufi, Piu ma Sapunaoa i Falealili, faapea ai ma Solosolo. Mai nei osofaiga e valu e 37 i latou na molia ma taofia mai ai e leoleo. E aofia ai alii e 31 ma tamaitai e toaono. O le 17 le tausaga o le tagata talavou na maua mai nei osofaiga ma le tagata matua e 50 tausaga. Faamaonia mai e le Komesina o Leoleo Leiataua Samuelu Afamasaga, o nei osofaiga na maua mai ai maluana, o aisa, o paipa e ula ai le aisa, o auupega po o laau malosi, faatasi ai ma tupe Samoa ma tupe mai isi atunuu. O se aso o le vaiaso lenei e faasalalau faalauaitele mai ai e le Matagaluega o Leoleo ata ma faamatalaga o i latou nei e 37 i luga o le Facebook page a le Matagaluega. O le aso 2 o Fepuari, ua faamoemoe amata valaau ai mataupu mo nisi o i latou nei i luma o le Faamasinoga. Ua faamavae ai nei le Ofisa Sili o le Pulega o Suavai a le atunuu, le Afioga ia Fuimono Dominic Swaga. O Fuimono na uluai filifilia e avea ai ma faauluuluga o le Pulega o le Suavai i le tausaga e 2021 mo le umi e 3 tausaga. Na toe filifilia ai Fuimono e faaauau ai i lea tofiga i le tausaga na tea nei, lea na faamoemoe e faatoa maea ai lea konekarate i le tausaga fou. E le o mautinoa le mafuaaga o le faamavae ai o Fuimono. O Fuimono ua faaipoipo atu i se tasi o tamaitai sa avea talu ai ma Ofisa Sili o le Pulega o Felauaiga i le Laueleele le LTA, le Afioga Galumalemana Titi Tutuvanu Suaga, lea ua galue ai nei i totonu o Fiti. Ma le tala mulimuli, e na o tupe siliva Samoa e mafai ona faaaogaina e totogi ai mita mo paka o taavale i le taulaga i Apia. O ia tupe siliva Samoa e aofia ai le 10 sene, 20 sene, 50 sene, $1 ma le $2. Peitai ua faamaonia mai e le Pulega o Felauaiga i le Laueleele le LTA, e tatala atu nei masini po o mita mo paka o taavale ae maua mai ai tupe siliva mai i isi atunuu, faatasi ai ma momono o fagupia. O le faasilasilaga a le Pulega ma le tatalo mai i le atunuu ina ia faaaoga tatau nei masini ona o ni aseta taugata a le Malo. O tala fou na mo lenei Aso Tofi, manuia lenei aso.